Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы уӕнгтӕ абон бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерьтӕ. Уыцы куыст кӕнынц проект Адӕмон цӕстдард-ы фӕлгӕты. Сӕ сӕйраг хӕс у лагерьты куысты уагхӕлдтытӕ аиуварс кӕнын. Партийы минӕвӕрттӕ райдыдтой санаторий Осетия-йы. Ӕркастысты, хойраг куыд кӕнынц, уымӕ, ӕдасдзинады ӕмӕ санитарон домӕнтӕн санаторий дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый дӕр федтой. Лӕмбынӕг сӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Сывӕллӕтты санаторий Осетия йӕ куыст райдайы июны. Сӕрддӕргъы дзы бафӕстиат вӕййынц. Стӕй ма се нӕниздзинад дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ардӕм ӕрбацӕуынц авд азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Ныртӕккӕ санаторийы ис 44 сывӕллоны. Сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ арвитынӕн дзы ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ архайынц куыд спортӕй, афтӕ сфӕлдыстадон къордты дӕр. Фарон санаторийы куыст бабӕрӕг кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Разынд сӕм фиппаинӕгтӕ. Кӕм бӕстыхай базилинаг уыд, кӕм та дзы кусӕнгӕрзтӕ нал бӕззыдысты. Абон сӕм ногӕй фӕзындысты ахӕм бӕрӕггӕнӕн хӕсимӕ. Хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта ӕви нӕ, уый федтой. Кусӕндоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лариса Рязановайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕрӕндон фаронимӕ абаргӕйӕ зынгӕ хуыздӕр уавӕры ис ныр. Те, кто видели, наверное, сделали какую-то Фаронӕй чи федта, нӕ хӕрӕндон цы уавӕры уыдис, уыдонӕй уайтагъддӕр банкъардзысты, уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый. Хӕрӕндонӕн йӕ цар раивтам, сӕвӕрдтам дзы сӕрмагонд хицӕнгӕнӕн фарс, цӕмӕй сывӕллӕтты бон хӕрды фӕстӕ сӕ рӕстӕг ам арвитын уа. Зӕронд пецтӕ ногтӕй раивтам, къултӕ ӕмӕ цар сахуырстам, цӕмӕй сыгъдӕг уой. Фӕзынд нӕм ног мигӕнӕнтӕ дӕр. Санаторийы сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц сӕрмагонд менюмӕ гӕсгӕ. Санэпидем цӕстдардӕй фидаргонд у. Бонмӕ сабитӕ хӕрӕндон абӕрӕг кӕнынц фондз хатты. Партийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй йӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта. В рамках партийного проекта «Народный контроль» Нӕ партийы проект «Народный контроль», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты нӕ цӕст ӕппынӕдзух дарӕм нӕ республикӕйы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерьтӕм. Фыццаг аз нӕ кӕнӕм уыцы куыст. Абон бабӕрӕг кодтам Осетия. Цы федтам, уымӕй разыйӕ баззадыстӕм. Хойраджы хайады уавӕртӕ зынгӕ хуыздӕр фесты. Ӕхсызгон нын у, сывӕллӕттӕн хуыздӕр уавӕртӕ кӕй ис ныр, уый. Абон ма нӕ фӕндаг уыдзӕн Тӕмискъ ӕмӕ Урсдоны лагерьтыл дӕр. Сӕрдыгон рӕстӕг архайӕм сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕттӕм нӕ цӕст дарыныл. Санаторийы разамынд нӕм бахатыд, цӕмӕй сын сӕ кӕрты асфальт сӕвӕрыныл сахадӕм. Нӕ бон цӕмӕй уа, уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Партийы уӕнгтӕ ма ӕрыгон гвардийы минӕвӕрттимӕ фӕнд кӕнынц санаторийы фӕзуаты сыгъдӕгдзинады зиу саразын. Хъуамӕ дзы амброзийы тъӕпӕнтӕ скуынӕг кӕной. Сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъуамӕ мацы хъыгдара. Хуасдзауты Алинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.